ka hlo bona JJ o tlogela magasana Kgadi JJ Kgadi o tsaba ka gole ke Kgadi ba mo rekisa ha re bona kiki ya go tloka motsetse ka fa ka mhlatshe jwale patlelo ka setlhopha sa Total Ladies ba hlome mo fase ba Total Ladies a re bona ba tla re banga gole ba Total Ladies ba ya go itšea Tuta, Wanyaga JJ, Tuta, Wanyaga, Tuta! Oh! Arabi! Humela, Udar Shevela Mahalla, Humela, Udar Soragi. Reatomaga, Ladies Soccer. Ladies Soccer, top goal scorer Kgadi Makgopa on a 6 goals. Roja Oslobasa Tota FC Ladies. Kgadi Makgopa, Roja Oslobasa Tota Ladies FC. 6 goals.